Be Kenyoro ya Kinginda ikigutuka si wodi ya Bosamarense mo bunge West Mugirange County ya Nyamira barene kibako gokera maiga yo kwagachiro gitacho gikubucha mache no musamaria hoyo mugwetera se foundation ya Wemori asebono gwetera sumuroberi oyo nigo abamenyi abo banyariko bakogokera gitambo kirekyo na goteba buna habaraibonsi nigo babwandrete kwirania okoboko wichi ya 7 oyo no yoteneine oba MCA bwa Bosamaro ward ojagete ti project chiaye ojage foundation no mweso monene gochia asabamenyi be Kenyoro ya Kinginda ekyuke gotoka asa sublocation ya Bugege ward ya Bosamaro ensemu yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira aigetore bondara rojeime egetaja kwara siriga kiyu Jemagiga yokorosirigwa egitacheke ya yokubucha mache na gokorera emiremo ao asachinka chiabo kiana nake batebire buna ni gokonya bakubucha amache kurwa satari agiya maja doroseire babegire bagata edisi totanya korora gese konya doji gobucha maje twabuja kwenda koroje ebinyinyi rero twakumiri abegire bagata edisi bageso gosiberi kianga barosiri nagokire n'abantu bao bonsi pie bagogete banyura macha amaya konya netintira bana abantu bamino bakonyi ekenenge tegetangania akonyire sengejo abo bacha koleta no na marwaira abo buna bono korera lakini otokonyire twanyarira ko batokonyoranga amacha yanko bali nigo bamwakire dekla ko yagi buna mbuye mono aso kwerua ko baroseria egetachekyo nokuberana ryo kaboka bamenye be Kenyoro ekyo no nyenekero ari negangenene yokoriye kero kyo bwa MCA ase wodi ya Bosamaro tokorera ntutweka nyasaye digasezenie okorera abantu bonsi pi kakinata bambiye mono esoko bako kwa okorusia naende komenteke wono gitwanyorire omumurege sora ogotokorera emirimo gatoma bwato koboko akore emirimo atokorera emirimo tona komotiri paka korugoro igoro nigo baba mochirie abarai abo barasichia BC ase county ya Nyamira aso gutaikirania magenderero aso bwango buna babalierete ira ekero barenge koriga chikura korugoro igoro korwa bagaba na bwaito gotirimbo kakende nkeyo korwa ba MP kende nkeyo wa MCA kende nkeyo abande nigo bakogenda bajikwera gerikinda mbato manyeti pi nabo manyi benseme yoni go babasabira basaye gwesokia asobonge elyo kwelikia buna bakichikura ekiagere chichoka na chira bakonye ko bachora baraya baya abo babwate birengereryo byamagenderero tigabana to bwate chikadi asobonge my young youth semori mandonsi bwate chikura asobonge when we reach that time to support mosayo and to be como saegeti and to choro mosaye at least na bwata mararama nenake aranyara ko bagakonya abantu baminto tigabana to bwate chikadi asobonge my young youth semori mandonsi bwate chikura asobonge when we reach that time to support mosayo and to be como saegeti and to choro mosaye at least na bwata mararama nenake aranyara ko bagakonya abantu baminto bono nigo yatigira asamenye benseme yo kwena kibuna gobirinda bare bitache baro seligwe elyo bagendere ko bucha mache asenchire ndonge yingo reporteria Ensoko TV koro Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Eritreane Wycliffe Orenge.